Witz Nummer 50, Eng Kontaktlëns. Garçon, op mengen Nuddele läit eng Kontaktlëns. Ah, merci, lo weess ech firwat alles esou dréif ass. Witz Nummer 51, E Kueder. Zwou Nopesche schnësse matenaner. Wat ass da mat ärem Kueder lass? Dee flitzt dee ganzen Dag schonns vun engem Gaart an deen aneren. Ganz einfach, ech hunn e gëscht kastréiere gelooss a lo seet en all seng Rendez-vousen of. Witz Nummer 52, Scheedungen. Firwat si Scheedunge sou deier? Well se et wäert sinn. Witz Nummer 53, Hir lescht Wierder. Wat soten se zum Schluss vun hirem Liewen? De Client an der Pizzeria, Eemol Pizza mat Champignonen, wann ech glift. De Pilot am Fliger, Firwat blénkt déi dote Lut da lo? Den Astronaut am Weltall, Ech hunn nach Sauerstoff fir 10 Minutten. De Beifahrer, Vu riets kënnt keen. Den Alpinist, Alles ok, d'Seel hält. Witz Nummer 54, Beim Aendokter kënnt den Tschech bei den Aendokter fir seng Aen ze testen. Op der Tafel steet C Z W X N Q Y S T A C Z. An, freet den Dokter, kënnt der mer wannechglift soen, wat op der Tafel steet? Natierlech, dat ass den Numm vun engem Klassekamerod. Witz Nummer 55, En Houscht. Här Dokter, Dir musst mer hëllefen, ech gi mäin Houscht einfach net méi lass. Den Dokter verschreift sengem Patient en Houscht-Sirop, mee an der Apdikt passe se net op a ginn him e Mëttel fir op d'Toilette ze goen. Eng Woch méi spéit geet de Patient nees bei säin Dokter. An, hutt der nach ëmmer ären Houscht? Jo, den Houscht hunn ech nach ëmmer, mee ech traue mech elo net méi ze houschten. Witz Nummer 56, Makaber. Kennt der schonn déi nei Anti-Tubak-Reklamm? Et mécht näischt wann dir fëmmt, dir gitt souwisou vun engem Bus iwwerrannt. Kennt der schonn déi nei Reklamm vun der Sécurité routière? Dir kënnt roueg méi séier fueren, mir schneiden iech eraus, är Pompjeeën. Witz Nummer 57, Kannibalismus. Zwee Kannibalen iessen e Klon. Seet deen ee Kannibal zum aneren, Dee schmaacht zwar komesch. Witz Nummer 58, Gring. Wat ass gring a gëtt direkt rout, wann ee bis op de Knäppchen dréckt? E Fräsch an engem Mixer. Witz Nummer 59, Deiert Gesëffs. E Päerd kënnt an e Bistro a bestellt en Humpen. De Wiert gëtt dem Päerd en Humpen a kënnt aus dem Staunen net méi eraus. Wat sinn ech iech schëlleg? freet d'Päerd. Fënnef Euro. Mee ech muss iech soen, dat ass déi éischte Kéier, datt e Päerd eppes bei mir bestellt. A bei deene Präisser bestëmmt och déi leschte Kéier.